Assalamualaikum Ibu, selamat siang. Selamat siang. Nah, dengan Ibu Nia, boleh lihat gelangnya dulu. Umurnya 30, dari Pati. Bagaimana kabarnya Ibu? Sudah mendingan tapi tenggorokannya masih sakit. Sebelum itu, perkenalkan saya perawat Ara. Saya yang berjaga di ruangan ini dari jam 7 pagi hingga jam 2 siang. Sepertinya Ibu kemarin ada keluhan tenggorokannya merasa gatal dan sakit ya Bu? Iya. Bagaimana sekarang? Masih sakit. Jadi ini nanti saya akan bantu Ibu untuk memperlega tenggorokan Ibu dengan cara batu efektif dan relaksasi nafas dalam. Apakah Ibu bersedia? Baik, saya siapkan alatnya terlebih dahulu. Permisi. Permisi Bu. Saya izin pasangkan perlak terlebih dahulu. Baik Ibu, silahkan minum terlebih dahulu. Ini sih. Jadi ini nanti Ibu ikuti instruksi saya ya. Ibu tarik nafas, tahan, hembuskan sebanyak 3 kali. Untuk tarik nafas yang ketiga nanti ditahan sambil dihembuskan dengan batuk ya Bu, untuk mengeluarkan dahaknya. Saya bantu pelan ya Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, sambil batuk ya Bu, hembuskan. Baik Ibu, permisi. Silakan minum dulu. Udah ya Bu, ini permisi, mau saya bereskan. Masa kecilnya yang berkelahi. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai ya. Bagaimana yang dirasakan Ibu? Sudah lumayan lega. Apa ada yang ingin ditanyakan? Jadi nanti kalau Ibu perlu bantuan, silahkan pencet tombol yang ada di belakang Ibu ya Bu. Kalau gitu saya izin untuk kembali ya Bu. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.